Rangakanthi, TPF ni Sabhapati, borom gwnang okra Radha, tei haino hai koinai, borom gwnang takhuk Ramesh Debbarma koinai BDC ni mungwi achukthai aswk. Tei haino hai khoroksa chakra, borom gwnang Nibando Debbarma, bono ang koi bini achukthai achuknani bagwi. Kaisa joint program. Puilano chwng o program o tini naithothok khai chini je program bai aswk tisai twlangnani bagwi chwng puilano tini o pandani panda khorok ya khe ba panda phang songwi nalainai. Tini o panda o panda phangwi achuknani bagwi ang. Tamni bagwi TPF yakarwi tini Tipra Motha o haphaikha kaka? TPF yakarwi phaimani kok hwnkhe chini je ha dophani bagwi raja jokhon te chini o jaga o bini sompot hinwi bo jokhon nai phaikha, kwbak phaikha, chini bwsa, ani bwsa hinwi bo kwbak phaikha, matwrwino chwngbo bono hamjagwi lamsokha, ba kwbak sokha chwngbo, jahate chini o ha saka o bini rajyo o chwng santi sringkhola khai ma tongnani bagwi chwng naio, aboni bagwino chwng bono vote riwino kwplai khai bini hano yapharwi rwna hinwi ani bwkhao chongwi chwng a twi se phaio. Hambai kaka, nini bumung kha? Radha Debbarma. Dara norokni Tipra Motha bai je TPF, borok hasteni bubagra ya khe ba Tipra Mothani Supremo, norokni je TPF ni Supremo Madam Patal Kanya bai kwthalaijak. Phiya ba tamoni bagwi norok tini direct Tipra Motha ma hapkha? Hambai belai belai kheno swrangchak tini media rokno ani khani kulpai hambai ma rio. Karon hwnkhe tini chini uansukmani kaisa tongo. Karon hwnkhe ha tai dophano mwthangnai hinwi puila first join simi no chini luku ponchorok bo nukkhana. Shillong o thangwi join khlaiwi borok soi songroho khlaimani. Aroni bisingtwi chwng nukjakha, thik ase, Tipra Motha TPF agini simino relation, mane join tongo, kwthalaijak hinwi uansukha, hai phano chwng uansukha tamo hinwi, tini salsa kwthaui thangkha, ba taini dino khe kwthalai maya, obo hai dophani bisingtwi nukjak tongkha, hwnkhe chwng ani jon rok tini boro thanani, boro tongwinani abo hai oroi poroi wngwi tongkha, jaga thikna kwrwi wngwi tonglaijakha. Oboni bagwi chwng bistarito babino tini chwng sai mankha, jonni bisingtwino mo sudu ani bektigoto ni kok buya, jonni bisingtwino chwng tini chini Maharaj ni bisingtwi se sai mano chwng bono se vote rinani kwlai tongkha. Hinwi TPF Central Court Committee ni bisingtwi bo a koklam khaijak chwng kha, kai chwng tini ni sai a itsa baidota jon twino ma khlaikha, chwng Maharaj ni bisingo support ma khlainai hinwi no chwng uansugwi tini o jaga o ma nongkhorkha. Karon hwnkha khe tei kaisa satai kwlaio, o jaga o chwng tini TPF ni bisingtwi bo chwng hamya hinwi nongkhormani kok ya. Abo to chini takhuk bukhuk joto songroho tongo. Tini chini madam PK Jamatia no bo chwng hamya hinwi nongkhormani buya. Karon hwnkhe ha tai dopha mono last time, ha, mono last ni chini bubagra. Chini bubagra no chwng siti sini yako, chwng no sunu yako, tabuk o chini bubagra phaiwi mo waisa chwng nailai nango, hwnkhe chwng dopha thansa wngna nangnai. Karon khe chwng koklam thansa wngna nangnai. O thansa ni mari o no chwng belai kheno hamjagwi no chwng tini o jaga o nongkhor ma phaikha. Obo ha hai. Norokni IPFT ni puila je naharmung bobo hai tongmani? IPFT. Sorry, norokni TPF ni puila naharmung bobo hai? Chini Tripura People Front, aboni udahoron TPF, Tripura People Front naharmung kangkai o ha no tai o borok dopha no chwng tai illegal migrants no o jaga ni rwkhlaiwi chwng kaisa NRC ni bisingtwi case bo khlaijak. Abo tatal ya, case already no khlaijak Supreme Court o. Chwng NRC ni bisingtwi o chini hatai dophano phiyoknani hinwi no chwng abo samung tangwi phaio. Samung tangwi phaimani bisingtwi no NRC ni bisingtwi no yokchung, yokmani bisingtwi no tabuk chini hatai bubagra bo o NRC ni kokno sao. O Tripura no, Tripura ni hatai dophano chini Tripura ni bwsarokno thansa khlai tonnani bagwi no chini Maharaj bo o kokno sai tongo. Hwnkhe ang ekta uansukmani hwnkha khe, ani bektigoto torof theke ang uansukmani hwnkha khe, kintu hatai dopha Maharaj bo phiyoknani hinwi sao. Chini PK madam bo phiyoknani hinwi sao, khe kaisa joint rally abo ekta kaisa songothon kaisa hinwi ma tongo. Haiphano chwng kaisa thansa jaga khe kok kam samung tanglai kha, hwnkhe belai khe chakuknai hinwi chwng o acha bisas khlaina tini o jaga o chini jon tubui chwng tini o jaga o songothon ma khai tongkha. Nwng TPF Mothani bo tamo pod tongmani? Hambai belai belai kheno. Ang TPF Mothani central ni kaisa adong, NCC ni, a pod no tongo, ang khlai tongo. Nini bumung kha? Ani bumung khe Sanjay Debbarma. Bwswk family twi phaikha nwng tini? O tini family twi phaikha 98 poribar, 98 poribar o 485 voter korok hwnna sobo bono uskango thangwi chwng sir tongo, chini Komol Koloi sir tongo, chwng ang soita gari twlang thango, hisab khlai khe teibo nukjaknai, chwng to kubui bai se samung tangnai, hisab khlai khe teibo phano family family hai phano tobe chwng tini hotat kore aswk list khaimani bisingtwi malaikha, aboni bisingtwi teibo tong khuna asa khlai. Chini Rongin Tila kami o, chini Tipra Motha o, Tipra Motha o phaiwi chini TPF ni Sondi bini netritwe TPF ni 19 family, 98 family ni 485 voter chini bubagrano hamjagwi, chini Tipra Mothano hamjagwi, chini Greater Tipraland no hamjagwi borok chwng baino, TPF bai nini bubagra kwthalaimani bisingtwi phano chwng bai chini bubagrano hamjagwi borok bubagrani logino tongnai hinwi tei bubagrano no vote rinai hinwi tini borok chwng bai sok paikha. Borokno chwng lamsokno hakha, borokno chwng tini ni simi chini Tipra Mothani sengkrak hinwi borokno chwng lamsokno hakha. Kaisa swngnai nono, TPF ni naharmung age to vote boitot. Aboni bisingo jati dophano mwthangna hwnwi vote lai simi, abo hai central o kok salaikha borok. Hwnkhe tini aro tongwi bo borok vote ri mankha. Bobo hai uansugwi, bobo hai salaimung twi norokni oro phaikha na? Abo khe mohai borok TPF o tong twi phano, TPF ni je, agi to borok TPF to vote bachai hinwi tongmani, aboni bagwi borok soi soi sai mankha tabuk, chini bubagrano borok vote ri, bubagrano no logi rinai hinwi TPF khai tong twi phano, bubagrano logi rinai borok tini o jaga phai sok paijak. Abo bagwi borokno belai kheno hambai. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live! Long live, long live! Sir Komol Koloi long live! Long live, long live! TPF yakarwi Tipra Motha phainairokno khamai khumai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! TPF yakarwi Tipra Motha phainairokno khamai khumai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! TPF yakarwi Tipra Motha phainairokno khamai khumai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Hambai. Belai kheno lamsogo, Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha, Bubagra